Pini Vosik achiklo niphai 20 arni Karbi Anglong District Administration pen chepatirpi ponsi Rabha Divas mate arni kethe amei Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall Diphu along kapaman pon. Labangso arni kethe kapaman pon ahut aphrangsi Bishnu Rabha amohor along melur kaisi kachikimo asai dengpon. Laso amei along Karbi Anglong District Commissioner Madhumita Bhagawati, ACS, Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro, Karbi Cultural Society KCS ameiphu Chandra Singh Kro lapen Rajiv Kro, Karbi senior actor atum chetongdun. আছিলে, তেখেতৰ যিখিনি অৱদান আছে অসমীয়া গান সাহিত্যত, আমি সেইখিনি আমাৰ যাতে নৱপ্ৰজন্মই আকৌ শিকিব পাৰে, সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকৰ কাৰণে আৰু তেখেতৰ যিটো স্মৃতি, তেখেতৰ যিখিনি জ্ঞানৰাজি, সেইখিনি আমি যাতে প্ৰচাৰ হয়, সেইটোৰ কাৰণে আমি ৰাভা দিৱসটো পতাটো খুবেই দৰকাৰ হৈছে। আৰু আপোনালোকে জানে, আজি কেন্দ্ৰীয়ভাৱে তেজপুৰত, তেখেতৰ ঘৰ তেজপুৰ কলিবাৰীতে হয় আৰু তেজপুৰতে আজি ৰাভা দিৱস পাতিছে। আৰু KCS ameiphu Chandra Singh Kro pen ardi dojot Bishnu Rabha alamjir than pajirmidun. Bishnu Rabha ke Arkoi achiklo niphai 13 arni 1909 aningkan Bangladesh alongri si amahang kethek. Lapen asangtet ke-ik aningkan ke 1969 Vosik achiklo niphai 20 Tezpur alongri alongsi amek chilo. Bishnu Rabha ke inut culture anat paphrang nangji pu kemangthip abangphu. La-anchot ta kalisi lunjir kekan arjan kehi toklang amo lapen inut rat chari anat ardi kedoklong abangphu mei along than pajirmi tekang. Karbi Cultural Society pen penang talon ponji pu alam ta un-edet, lasi aphrang aphrang nelitum talon bom. KCS pen ta jongjong talon pon, itum nang talon ponlo. Pa neli jongjong sitame jutang jubat laso lun alam labangso kachini kelun nangkecheng abangke la Kolaguru Bishnu Prasad Rabha lun amokha pensi neli ta lun ardi abangke kachini nangkecheng. Oh, isi alam abang pulote, Rabha Divos ke ilitum Karbi pen ta Rabha kehai ke Karbi aphan ta kaningje alam thedung alam do. Dei, ilitum Assam alongri ke kedocheng kevangcheng abangphu pulote laso kaningje abangke Rabha Kolaguru Bishnu Prasad Rabha helo. Lasi alangliphan respect kepi aphan sitame pini isi avarsai mate ladak Diphu Town Hall along kebipon la itum East Karbi Anglong DC akehaipi atum pen patirpi ponsi ladak Rabha Divos talon ponlo. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.